بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нобэрей ди дерсыр зэрытщӏэщи عقيدة тетщ. Тӏэхьауи رحمه الله и мэтным дыкӏуэцӏрыкӏыурэ иужьым дызытепсэлъыхьа зи гугъу тщӏар мэлэӏичхэмрэ лӏыкӏуэхэмрэ, тхылъхэмрэ. Мис ахэри ди фӏэщ мэхъу жыхуиӏэрэ мэлэӏичхэмкӏэ къыщӏэддза, ахэм дытепсэлъыхьа мэлэӏич псалъэр ар куэд бжыгъэм иту зыр мэлэк жыхуиӏэрэ мэликкъым, атӏэ мэлэк. И лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ, зыгуэрым хуэгъэкӏуэн, зыщӏыпӏэ гъэкӏуэн жыхуиӏэрэ иджы зыгуэр я пщэ къыдалъхьэу, зыщӏыпӏэ ягъакӏуэу, зыгуэр ирагъащӏэу, ауэдэщ къызэрыхэщыр ахэм я ӏуэхур икӏи хэт бегъымбархэм къахуокӏуэ, хэт сщӏэрэ жьыр зригъэкӏуэну, пшэр зригъэкӏуэну, уэшхыр, нэгъуэщӏу, псоми я пщэ зыгуэр дэлъу щыт, абы теухуауэ лӏыкӏуэщ псори икӏи Алыхьым и лӏыкӏуэ. Нурым къыхигъэщӏыкӏа, дэтхэнэ зыми и пщэм зыгуэр къыдилъхьа, мыдрей къигъэщӏахэм яхуэмыдэу зэикӏи жыӏэмыдаӏуэу Аллаху Тэхьэлам хуэмыхъуу, и псалъэри тӏу ямыщӏу, сыт щыгъуикӏи гьибадэтым хэту, мис апхуэдэу щытщ мэлэӏичхэм я ӏуэхур. Я сыфэтхэм теухуауэ дамэ зэратетыр къыхэдгъэща цӏыху сурэтым иувэфу, мис апхуэдэ къару Аллаху Тэхьэлам къызэрыбгъэдилъхьар. Абыхэм щыщу зи цӏэр хэхауэ къакӏуэхэр хэхауэ ди фӏэщ мэхъу, псалъэм и хьэтыркӏэ Джибрил, Микаил, Исрафил. Дымыщӏэр а зэрытщӏэм хуэдэу ди фӏэщ хъуну хуейуэрэ нэхъыбэ ди пщэ дэлъ къызэщӏэкъуауэ ди фӏэщ мэхъу. Мэлэӏичхэр куэду зыхедз, хэт гьэршыр иӏыгъщ, гьэршым щӏэтщ жиӏэу мис апхуэдэу зы гуп къыхощ ахэм я гугъу тщӏа дерс кӏуам. Цӏыхухэр яхъумэну, цӏыхухэр къахъумэну мис апхуэдэу зи пщэ къыдалъхьа мэлэӏичхэри щыӏэщ. Цӏыхухэм я ӏуэхущӏафэр, ящӏэр, жаӏэр ятхыну мис апхуэдэ мэлэӏичхэри щыӏэщ. Цӏыхум дунейм къыщытехьэнум дей абы ипэ къихуэу псэ, псэ къыхэпщэнри зи пщэ дэлъыр мэлэӏичхэра, а псэ къыхэпщари хахыжыным, абы и хэхыжынри зи пщэ дэлъыр мэлэӏичхэра. Мис апхуэдэурэ ахэм я гугъу тщӏа мэлэӏичхэм яужькӏэ хэт къакӏуэу ди фӏэщ хъуну тхылъым къыхэщар? Лӏыкӏуэхэр, жаӏэ. Лӏыкӏуэхэр. Лӏыкӏуэхэр жыдоӏэ хьэрыпыбзэкӏэ русул, расул жыхуиӏэра. Нэгъуэщӏи щыӏэ нэбий жиӏэкӏи, ар щызэдзэкӏкӏэ нэхъыбэу дэ жытӏэристу бегъымбар жыдоӏэ. Бегъымбар жыдоӏэ. Аитӏур сыт зэрызэхидзыр жыпӏэу щытмэ, мыпхуэдэу зэхедз, мыпхуэдэу зэхедз жаӏэу куэд къэпсэлъауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Щӏэныгъэлӏхэм, ауэ фэ сыт нэхъ фщӏэр? Аитӏур зэрызэхидзым теухуауэ лӏыкӏуэмрэ бегъымбарымрэ. Тхылъ къызыхуехар ар лӏыкӏуэщ, къызыхуемыхар ар бегъымбарщ. Ара? Иджыри щыӏэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ? А? Бегъымбарыр ар къыхуэкӏуауэ уэхьи, ауэ езым нэхъ пэгъунэгъу дыдэу къыбгъэдэтхэм яжриӏэну, ялъигъэӏэсыну и пщэ дэлъу, лӏыкӏуэм абыхэм и мызакъуэу нэгъуэщӏхэм ялъигъэӏэсын хуейуэ, нэгъуэщӏхэми адинэсын хуейуэ, мис апхуэдэ и пщэ дэлъу, мис апхуэдэу зэпкърызых щыӏэщ. Лӏыкӏуэхэр ди фӏэщ хъунур ар ди иманым и рукнхэм ящыщщ. Абыкӏэ Къурӏэнри къокӏуэ, абыкӏэ суннэри къокӏуэ, абыкӏэ иджмаи, абы теухуауэ иджмаи щыӏэщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дуа, и дуахэм къыхощ ар зыщӏыпӏэ дей гъэщӏэгъуэну. Аллаху Теала. уэ езыри ухьэкъщ, дыкъызэрыбгъэгугъари хьэкъщ, уи псалъэри хьэкъщ, уи пащхьэ дызэрихьэжынури хьэкъщ, жэнэтри хьэкъщ, жыхьэнэмэри хьэкъщ, бегъымбархэри хьэкъщ, жери, уэннэбиюнэ хьэкъ, уэссаату хьэкъ, къемэт махуэри хьэкъщ. Мис ахэр абы къыжиӏахэр псорикӏи ӏуэхушхуэ защӏэу щытщ, Аллаху Тэхьэлами къыщыщӏидзу, мыкӏэ къемэт махуэм деж щиухыжу, бегъымбархэри абы къыхэщыжу. А бегъымбархэм я ӏуэхур апхуэдэу ӏуэхушхуэу щымытатэмэ, щхьэхуэ апхуэдэу къыхуигъэщынутэкъым. Нэгъуэщӏуи Джибрил и хьэдис хуэдэм къыхощ ар иманым и рукну зэрыщытыр. Мэлэӏичхэм хуэдэ дыдэу мыбы дыбгъэдохьэ. Хэхауэ зыгуэрым и цӏэ къыхэщамэ, а къызэрыхэщам теухуауэ ар ди фӏэщ мэхъу, абы теухуауэ къэкӏуар псорикӏи. Ауэдэу хэхауэ дымыщӏу щытмэ, бегъымбару щыӏащ жаӏэу щытмэ, ди фӏэщ мэхъу, е Алыхь Тэхьэлам бегъымбару иӏауэ хъуар ди фӏэщ мэхъу, къигъэкӏуауэ хъуар ди фӏэщ мэхъу, жытӏэу мис апхуэдэу дыбгъэдохьэ. Иджы нэхъ хэхауэ хэт къэкӏуар жыпӏэу щытмэ, Къурӏэным дапщэм я цӏэ къыхэхуа? Тӏощӏрэ тхурэ абы и гугъу тщӏар, я цӏэхэри къыхэдгъэща дерс кӏуам. Итӏанэ щхьэж езыр нэхъ къызэрыхэща гуэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибрэхьим алейхьиссэлам Алыхьым фӏыщэу къилъэгъуа жиӏэу. Ауэдэу абы и цӏэ къыхощ. Муса алейхьиссэлам Аллаху Тэхьэлэ къепсэлъа жиӏэу абыкӏэ нэхъ къацӏыху. Дауд алейхьиссэлам бгыхэри, къуалэбзури икӏи хуэжыӏэщӏу ищӏащ жиӏэу. Езым тэсбихь ищӏмэ, абыхэми тэсбихь къыдащӏыжу мис апхуэдэу ищӏащ жиӏэу къыхощ. Къинэмыщӏауи гъущӏыр зэрыхуейм хуэдэу къигъэшыфу, гъущӏым зыхуей къыхихыфу. Ауэдэу ищӏащ жиӏэу къыхощ Сулейман алейхьиссэлам сыт къызэрыхэщыр? Жынхэр къедаӏуэу, итӏанэ сыт псэущхьэхэм я бзэр ищӏу, жьыри зэрыхуейм хуэдэу къигъэдаӏуэу. Жьым и хъыбар къыхощыж щӏыпӏэ и дей зы гуп зэхэст Сулейманри къахэсу, алейхьиссэламри. Зыгуэр ӏейуэ къеплът, зыгуэрми хъутӏбэ гуэрхэми къыхэдгъэщащ ар. Сулейманым еупщӏа, мыр хьэм хуэдизу къызэплъу пӏэрэ, мы къызэплъри хэт жери икӏи щеупщӏым, а къоплъыр мэлэӏич псэхэхращ, жиӏа. Арати, елъэӏуащ Сулейманым, уэ Алыхь Тэхьэлам жьыр хуэжыӏэщӏэ ищӏа сегъамудэ, Индие лъэныкъуэмкӏэ, Хинд лъэныкъуэмкӏэ сегъэхь, жери икӏи. Дэ арати, иригъэхьащ и адэ. Иужькӏэ мэлэӏич псэхэхым еупщӏ, апхуэдизу уи нэ тебубыдауэ хьэ абы уеплърэт, жери икӏи. Си нэ тезубыдауэ абы сыщӏеплъыр Мы цӏыхум и псэр Индие лъэныкъуэмкӏэ щыхэсхыну иджыпсту Алыхь Тэхьэлам си пщэ къыдилъхьати, мыбдехьэ щысу пӏэрэ мыр жысӏурат. Мис абдей а жьым и ӏуэхур къыхощ. Нэгъуэщӏхэри мис апхуэдэу къызэрыхэщым теухуауэ ди фӏэщ мэхъу. Бегъымбархэр, Алыхьым къигъэкӏуа бегъымбархэр, лӏыкӏуэхэр псори зэхэдз димыӏэу ди фӏэщ хъун хуейуэ ди пщэ дэлъщ. Ауэ зыр адрейм хигъэлъэпӏыкӏауэ, зыр адрейм хигъэфӏэкӏауэ щытщи, ар икӏи ауэдэу ди фӏэщ хъун хуей, зыри димыгъэпуду, пудыныгъэ ӏуэхум къыхэмыщу, ауэдэу зэрыщытыр къыхэгъэщын хуейуэра нэхъыбэӏым. Къинэмыщӏауи, дэ ди диным и кӏуэцӏкӏэ иман зыбгъэдэлъ, иман бгъэдэлъым елъытэжауэ лъагъуныгъэ худиӏэн хуейуэ, аль-уала зыхужытӏэм хуэдэ, мис апхуэдэу дыхущытын хуейуэ щытщи, дэ тхуэдэ муслъымэнхэм апхуэдэу дахущытын хуеймэ, Абыхэм япэ къитыжу бегъымбархэм, лӏыкӏуэхэм апхуэдэу дахущытын хуейуэ ди къалэнщ, аращи, абыхэм хуэдэу фӏыуэ тлъагъун хуей, абыхэм хуэдэу пщӏэ зыхуэтщӏын хуей зыри щыӏыххэм, жыпӏэщтмэ, ахэм хуэдэу Алыхьым бгъэдэтаи, ахэм хуэдэу къабзэу диныр зезыхьаи, ахэм нэхъ цӏыху къабзи, нэхъ цӏыху ирикъуаи зыри щыӏа, ахэр цӏыхум я нэхъыфӏ дыдэм къыхихыурэ Алыхьым къигъэкӏуауэра. Абыхэм дэ мор къимыгъакӏуэу мыр щхьэ къигъэкӏуа жаӏэу мис апхуэдэ емыкӏу къэзыпсэлъ гуэрхэр къыхощыж. Мис абыхэм я жэуапу Аллаху Тэхьэлам ещӏэ хэт къигъэкӏуэнуми, хэт игъэлъэпӏэнуми жарикӏи, Аллаху Тэхьэлам нэхъыфӏ дыдэм фӏэкӏа цӏыхум къахихыну. Къинэмыщӏауи, бегъымбархэм, бегъымбархэр зыдынэсам, бегъымбархэм яхузэфӏэкӏам, бегъымбархэр Аллахь Тэхьэлам нэхъ пэгъунэгъуу зэрыщытам, абы теухуауэ нэгъуэщӏ цӏыху ахэм я пӏэ зэримыувэфынур, абы нэхъ пэжу абыхэм япэ зэримыщыфынур, мис ар ди фӏэщ хъууэ щытын хуей. Ари къыщӏыхэдгъэщыр ауэдэ еплъыкӏэ ӏушэ, ауэдэ гъуэщэныгъэ гуэр жызыӏа гуэрхэр щыӏэзи ара, сэ уэлий зыхужаӏэр бегъымбарым и пӏэ иувэфыну, уеблэмэ япэ ищыфыну жызыӏэ щыӏэ. Къызыхахыр сыт? Уэлийм занщӏэу Аллахь Тэхьэлам къыбгъэдихыфыну мэлэӏич бегъымбархэм я зэхуаку мэлэӏичхэр дэту фӏэкӏа Аллахь Тэхьэлам зыри къыбгъэдахкъым жарикӏи, мис апхуэдэ хьэдэгъуэдахэхэр къэзыпсэлъ щыӏэщ. Итӏанэ бегъымбархэм теухуауэ тщӏэн хуейхэм ящыщщ ахэм сэлам, сэлам етхыу езы Аллахь Тэхьэлам сэлам къарихауэ щытщ абыхэм я цӏэр къыщыхигъэщым дей. Сэлам идох, сэлам идох, жиӏэурэ къыхощ Къурӏэным а бегъымбархэм я цӏэ къыщыхэщым дей. Сэламун аля Нухь, сэламун аля Ибрахим, сэламун аля Муса ва Харун, сэламун аля аль-Мурсалин, жиӏэурэ Аллахь Тэхьэлам сэлам ирех. Дэри дыкъыхуриджэурэ абы аращи, дэрикӏи абыхэм я цӏэр щызэхэтхым дей алейхи сэлам, алейхи сэлам жытӏэн хуей. Абы нэхъыфӏыжыр алейхи сэлату уэсселам жыпӏэнра, ауэ алейхи сэлату уэсселамкӏэ нэхъ къыхэщыр дэ ди бегъымбарра алейхи сэлату уэсселам. Мыкӏэ улул азм жери щыӏэ. Улул азм жиӏэм къикӏыр нэхъ ирикъуауэ, нэхъ нэгъэсауэ, нэхъ я фӏэщу ӏуэхур зыщӏыпӏэ нэзыгъэса, ӏуэху куэд зэфӏэзыгъэкӏа, куэдым лъэӏэса жиӏэуращи, мис апхуэдэу къапщтэу щытмэ, бегъымбару щыӏар, лӏыкӏуэу щыӏар апхуэдэу щыта жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Мис а улул азм хеубыдэ. Псоми лӏыгъэшхуэ къагъэлъэгъуа я къалэным теухуауэ. Хьэуэ нэхъ хэхауэ мис мы итхуращ. Псоми япэ ищари, икӏи нэхъ лъапӏэри жарикӏи нэхъыбэр зытетыр ара? Ахэр хэт? Нухь, алейхи сэлам, Ибрахим, Муса, Иса, Мухьэммэд, алейхиму ссалату уассалам. Къурӏэнми ахэр зэгъусэу щӏыпӏитӏ-щы дей къыщыхощ. А итхум я нэхъыфӏыр Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэллэмращ жытӏэн хуейуэ ди пщэ дэлъщ, ар ди акъидэм щыщщ. Ар акъидэм зэрыщыщыр езы алейхи сэлату уэсэлам къыдигъэщӏауэ къыдимыгъэщӏэну хуимыту мис апхуэдэу щыта. Сэ Адэм и бын псоми цӏыхухэм жиӏэурэ саризиусхьэнщ, саризиусхьэн. Къемэт махуэм, къемэт махуэм саризиусхьэнщ. Абы къикӏыр сыт? Аллахь Тэхьэлам псоми япэ сригъэуващ жиӏэурэ. Ауэ къемэт махуэм и закъуэкъым, ар дунеягъэкӏи апхуэдэу щытщ. Ауэ къемэт махуэр къыщӏыхигъэщыр къемэт махуэм зэхэкӏыпа хъунущи аращ ар жиӏэурэ. Ар апхуэдэу зэрыщытыр. Дунеягъэкӏэ къапщтэмэ, абы къеныкъуэкъу, абы къыпэув а зиусхьэныгъэм теухуауэ езыми зыгуэру зызищӏыну хэту пащтыхь ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, цӏыху ӏэджи дунейм тет. Ара? Ауэ къемэт махуэм и дей пэж дыдэу зиусхьэнри, пащтыхьри, нэхъ лъапӏэри, нэхъыфӏри абдей щызэхэкӏыну. Абы ещхьщ Аллахь Тэхьэлам и псалъэ Лиманил мулкул йоум жиӏэу къемэт махуэм цӏыхухэм закъыхуигъэзэнущ. Нобэ хэт тепщэгъуэр зейр жиӏэу. Лиллахил уахидил къэхьар. Псоми жаӏэну абы. Аллахь Тэхьэлэу зи закъуэ тепщэгъуэ псори зыбгъэдэлъращ жиӏэу. Иджы Аллахь Тэхьэлам тепщэгъуэ щиӏэр дунеягъэкӏи ахърэткӏи ауэдэу щыттӏэ. Дунейри ейщ, ахърэтри ей. Ауэ ар ауэдэу зэрыщыт дыдэр щызэхэкӏыпэнур дапщэщ? Къемэт махуэра? Къемэт махуэм зыкъащӏэжын. Иджысту зыкъэзымыщӏэжхэм. Иджысту уеблэмэ, Аллахь Тэхьэлам и пӏэ зрагъэувэну хуейуэ, Аллахь Тэхьэлам и унафэм, унафэ зэрищӏым хуэдэу унафэ ящӏыну хэту цӏыхухэр щыӏэщ. Сэ цӏыхухэм псоми саризиусхьэнщ, жиӏэу алейхи сэлату уэсселам ауэдэу къыщӏыхигъэщыр япэрауэ, Аллахь Тэхьэлам абы къыхуищӏар абы тепсэлъыхьын хуейуэ, абы и гугъу ищӏыну и пщэ дэлът. Уэ амма бинигьмати рэббикэ фэхьэддис, жери къыжриӏа. Уи Тхьэм и нигьмэту и фӏыгъуэу къыбгъэдилъхьахэм тепсэлъыхь, жери унафэ къыхуищӏа. Ар зы лъэныкъуэти, абы теухуауэ сэ сыауэдэу сыщытщ, жери жеӏэ. Етӏуанэу нетӏэ къыхэдгъэщарэ, ар ауэдэу зэрыщытыр дэ къытлъигъэӏэсу, дэ абы теухуауэ фӏэщхъуныгъэ гуэр диӏэн хуей. Тэмэм? Аращи, ар адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏхэм ящыщ зыщ, къинэмыщӏауи, алейхи сэлату уэсселамыр мис мыбыхэмкӏэ, мыхэмкӏэ къыхощ. Сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхуми, жынми, псоми Аллаху Тэхьэлам къахуигъэкӏуауэ зэрыщытыр ар ди фӏэщ хъун хуейуэ щытщ, ар Къурӏэнми къыхощ, хьэдисхэми, мис мы хьэдисыр къэпхь хъуну абыхэм ящыщу. Адрей бегъымбархэм нэхърэ нэхъыфӏ мыбыхэмкӏэ, мы ӏуэхугъуихымкӏэ сэ Аллахь Тэхьэлам сищӏащ, жери. Сыт хуэдэ? Япэр куэд къикӏыу, псалъэр кӏэщӏу, ауэ а кӏэщӏым куэд къикӏыу мис ауэдэ псэлъэкӏэ, мис ауэдэ псэлъафэ къызжьэдилъхьащ Аллахь Тэхьэлам. Ар Аллахь Тэхьэлам къритахэм ящыщщ. Мы етӏуанэу къыхэщыр мис а бий къебийуэ къыбгъэдэувахэм я гум иджыри сынэмыс ипэкӏэ абыхэм я дей я гум шынагъэ къридзащ, мис ауэдэу схуищӏар. Ещанэр гъэнимэр. Гъэнимэр адыгэбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэр? Къуентхъ жаӏэ. Ара жаӏэ? Ар зауэм къахьа къахьара. Мис ар хьэлэл схуищӏащ, япэм хьэлэлу щыта. Акӏэ къыхэщыр мы щӏыр, мы щӏыр дызытетыр къабзэу, нэмэзи тепщӏыхь хъууэ схуищӏащ. Къабзэу нэмэзи тепщӏыхь хъууэ схуищӏащ. Сэрэхъс жери щӏэныгъэлӏ куэд иӏэ дэ хьэнэфийхэм. Щӏым ани цӏыхур зэрылъапӏэр абы къегъэлъагъуэ, жери икӏи мис а щӏым къызэрыхигъэщӏыкӏар. Жыпӏэу щытмэ, цӏыхур щӏымрэ псымрэ дэ, щӏымрэ псымрэ, ятӏэмрэ псымрэ зэхэтщ къызэрыхигъэщӏыкӏар икӏи. Щӏыр къабзэ щыжиӏэкӏэ цӏыхури къабзэу ара? Ара? Псыри къабзэ, ятӏэри къабзэ. Псоми сахуигъэкӏуащ сэ. Мис а жыни цӏыхуи жиӏэра. Акӏэ сыт? Бегъымбархэр псори сэркӏэ зэхуищӏыжащ жери. Псоми я кӏэух сыхуищӏащ жиӏэра. Мис ахэмкӏэ къыхощ алейхи сэлату уэсселамри, мис ахэр ди фӏэщ хъун хуей. Иджыри зы хьэдис тхьэ еӏуэ алейхи сэлату уэсселам. Мухьэммэд и псэр зыӏэщӏэлъымкӏэ соӏуэ жэрикӏ. Мы ӏуммэтым щыщу хэти ирехъу, журту щрыретӏ, чыристэну щрыретӏ. Къикӏыр сыт ӏуммэт псалъэм мыхьэнитӏ иӏэу къапсэлъыр. Зыр Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам къакӏуэу къемэт махуэкӏэ псэуну цӏыхухэр псори Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏуммэт. Ани едэӏуэн хуейщ жиӏэура къикӏыр. Адрейр нэгъуэщӏ мыхьэнэ, а едаӏуэхэр къикӏыу, дэ зи фӏэщ хъуахэр къикӏыу, ауэдэ мыхьэнэуэ къокӏуэ. Мыбдей къыхэщыр япэрейра. Сэ къэсхьа диным едэӏуэн хуейуэ щыт жиӏэура. Мис ауэдэу хэти ирехъу сэ си хъыбар зэхихрэ, абы иужькӏэ и фӏэщ сымыхъуу дунейм ар ехыжмэ, ар жыхьэнэмэ ӏыхьлы мыхъуу къэнэнукъым, жери. Адэкӏэ мо хьэдисми къыхэща иужь дыдэу алейхи сэлату уэсселам къагъэкӏуауэ зэрыщытыр. Ауэ Къурӏэнми къыхощ уэ хъатэмэн-нэбийин жери. Нэгъуэщӏ зы хьэдиси щыӏэ, сэ сызэщхьыр, жи, сэрэ адрей бегъымбархэмрэ зыгуэрым зебгъэщхьыну хуейми, мыбы сещхьщ. Цӏыхум егугъуу, елӏалӏэу, дахэу, екӏуу унэ ищӏрэ, жи, и къуапэм и дей зы чырбыш химылъхьэу къигъанэмэ, жи, ар зылъагъу цӏыхухэм къыпакӏухьурэ, жи, унэр ягу ирихьу, жи, ауэ мо закъуэр щхьэ къигъэнауэ пӏэрэт, жаӏэу тепсэлъыхьу. Мис а къагъэна зы закъуэ чырбышыр сэра, сэ бегъымбару щыӏам сарикӏэух, сарихъатым, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Нэгъуэщӏу алейхи сэлату уэсселам ди фӏэщ зэрыхъур нэхъ щхьэхуу абы кърита мугӏджизэр, абы кърита нэщэнэр зыми къримытам хуэдэ нэщэнэу щытщ. Ар сыт? Къурӏэн лъапӏэра. Ар езым деж щӏэдзауэ къемэт махуэхукӏэ зэрамыхъуэкӏыу икӏи зэрамыхъуэкӏыфу мис апхуэдэу щыӏэну тхылъра. Жынри цӏыхури псори зэхыхьам икӏи иӏэ псори зэгъусэу мыуэдэ ттхынщ жаӏэу щытми, яхузэфӏэмыкӏыну щыт тхылъра. Сэ си япэкӏэ щыӏа бегъымбархэм псоми зыгуэр къаритащ, жиӏэ Алыхь Тэхьэлам. Ар ялъагъумэ, цӏыхухэм я фӏэщ хъун хуэдэу. Ауэ сэ къызитар мы уэхьи къысхуригъэхаращ. Къригъэкӏыр Къурӏэнра. Аращи, мис абыкӏэ къемэт махуэм зи дин дин зезыхьэхэм, яни сэ сэ къызэдаӏуэхэр нэхъыбэ хъуну согугъэ. А Къурӏэным теухуауэ сэ къызэдэӏуэнухэр нэхъыбэ хъуну согугъэ, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, япэм щыӏа бегъымбархэм Аллахь Тэхьэлам къариту щыта мис а мугӏджизэ жыхуаӏэхэр езым я зэманым нэхъ къекӏуу щыт цӏыхухэр нэхъ зытепсэлъыхь, цӏыхухэм нэхъ ягъэщӏагъуэ щыт ӏуэхугъуэхэм теухуауэ къаритурат. Муса алейхи сэлам сытыт нэхъ къекӏуэкӏыу щыта? Мис а ӏэзэ, гъуазэ жыхуаӏэхэр арат зи зэманыр. Абы щыгъуи мис ахэм яхузэфӏэмыкӏ Муса алейхи сэлам къритыр икӏи абыкӏэ я фӏэщ хъуауэ щыта. Иса алейхи сэлам и зэманым дохутыр, дохутырын, мис абы теухуауэ мис ар нэхъ яфӏэфӏу, а лъэныкъуэ нэхъ зрагъэужьу щытати, абыхэм яхузэфӏэмыкӏ гуэр Иса алейхи сэлам къритауэ щыта. Дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым хьэрыпхэр сытыт нэхъ къызэрыхэщу щыта? Нтӏэ, жьакӏуэу, дахэу зэгъэкӏуауэ, кӏэщӏу, куэд къикӏыу, ӏэзэу упсэлъэн, ар усэ, усэу щрет, нэгъуэщӏ зыгуэру щрет. Мис абыкӏэт нэхъ къызэрыхэщыр икӏи мис ахэр псори пщигъэгъупщэжу, мис ахэр псоми къахэщыжу, я щхьэ хъужу кърита тхылъыр, Къурӏэныр. Иджы мобыхэм къаритамрэ алейхи сэлату уэсселам къритамрэ зэбгъапщэу щытмэ, ахэм къаритар я зэманым цӏыхум ялъагъури, абы къыщынэжауэ щытщ. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къритар езым и зэманым къыщынаӏым, атӏэ нобэ къыздэсми къемэт махуэхукӏи цӏыхум яхэлъыну, яӏэщӏэлъыну мис апхуэдэу щытщ. Мис абыкӏэ зэщхьэщокӏ. Къурӏэныр къритащ жытӏэ щхьэкӏэ, Къурӏэныр нэмыщӏ нэгъуэщӏ гуэр къримытауэраӏымэ, мугӏджизэхэм щыщу, атӏэ куэд кърита бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Абыхэми Къурӏэныр яхэплъхьэжу щытмэ, дэ ди бегъымбар алейхи сэлату уэсселамрэ нэхъ зэрылъапӏэр абы къыгурегъаӏуэ, абы къыгурегъаӏуэ. Арат зы щӏэныгъэлӏ щӏыжиӏэр. Нэгъуэщӏ дин зезыхьэ гуэрым епсалъэти, уэ мыуэдэ бегъымбарыр си фӏэщ мэхъу жыбоӏэ. Уи фӏэщ щӏэхъур сыт? Мис мыхэр хузэфӏэкӏ, мис мыхэр ищӏу щытаси си фӏэщ мэхъу. Нтӏэ, арауэ щыту щытмэ, ар дыдэхэр икӏи дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хузэфӏэкӏыу щыта. Абы и щхьэжкӏи мыхэр икӏи Аллахь Тэхьэлам кърита. Абы и щхьэжкӏи сэ си ужькӏэ бегъымбар щымыӏэну жерикӏи къыджиӏа, псоми я бегъымбару зэрыщытыр къыджиӏа. Къинэмыщӏауэ уэ узытепсэлъыхьыр ауэ сытми хъыбар къудейуэра, и пэжыпӏэ дыдэри умыщӏэу. Дэ дызытепсэлъыхьыр мин бжыгъэм, миллион бжыгъэм къаӏуэтэжа хъыбар. Аращи, адэкӏэ уэ егупсысыж жерикӏи мис апхуэдэу епсалъэ. Мыдкӏэ алейхи сэлату уэсселам къызэрыхэщыр и ӏуммэтыр псом нэхърэ нэхъ лъапӏэу, щынэхъ лъапӏэкӏэ жэнэтым исынухэри нэхъыбэу мис аитӏу зэпхыжауэ щытщ. Ауэ ауэ сытмикӏи Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам фриӏуммэтщи, фынэхъ лъапӏэщ жиӏэ къудейуэра, атӏэ абы шурутӏ гуэрхэр иӏэ, абы хуэфэщэж щытын хуей муслъымэнхэр. Ар зы. Мыдрейуэ а бжыгъэм теухуауэ ӏуммэт блыщӏым я блыщӏанэу фэ фыкъокӏуэ, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, япэм ӏуммэту хыщӏрэ бгъу щыӏамэ, дэ блыщӏ идгъэкъуауэра ӏуммэтхэр. Мис апхуэдэу ари дывогъэкъури, а псоми фэ фаринэхъ лъапӏэщ, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Зэхэсу сахьабэхэр закъыхуигъазэри, жэнэтым исынухэм, жэнэт ӏыхьлыхэм я ӏыхьэ плӏанэ фыхъуну фыхуей, жери жеӏэ. Нтӏэ, дауи, дыхуей щыжаӏэм, я ӏыхьэ щанэ фыхъуну фыхуей, жеӏэ. Дыхуей щыжаӏэм, и ныкъуэ фыхъуну фыхуей, щыжиӏэм. Ари а жэуапыр ара, акӏэ Тхьэ иӏуэу алейхи сэлату уэсселам жеӏэ, жэнэтым кӏуэнухэм я ныкъуэ фыхъуну согугъэ сэ, жерикӏи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мы жэнэтым ихьэнур ӏиман зыбгъэдэлъра, муслъымэнагъ зыхэлъра, фэ жи адрейхэм федгъапщэу щытмэ, мыдэ хыв жытӏын е тхьэхэр жытӏын. Мис абы фӏыцӏэ защӏэу ар къащти, Ауэдиз зи фӏыцӏагъым зы цы налъэ хужьу хэту щытмэ, мис ауэдэу фахэтуращ жиӏэ мы дунейм тет цӏыхум. Ауэдизкӏэ куфрым, ширкым, нэгъуэщӏым хэтхэр нэхъыбэщи. Къемэт махуэм шэфаӏэт нэхъ иныр къызыбгъэдалъхьэнур, абыкӏэ хуит къащӏынур Алейхи сэлату уэсселамра, абыкӏи ди фӏэщ хъун хуей, абы дытепсэлъыхьа. Лиуаӏул хьэмд жиӏэр абыкӏи ди фӏэщ хъун хуей. Ар сыт? Лиуаӏыр ныпра, хьэмдыр щытхъура. Щытхъум и ныпыр алейхи сэлату уэсселам зэрыӏэщӏэлъынур къемэт махуэм ари ди фӏэщ хъун хуей. Ар Хэти ныпым дей къригъэкӏыр псоми япэ итынущ жиӏэурэ, ауэ ауэдэу нэгъуэщӏ мыхьэнэ абы къыщӏипхын щыӏэкъым, атӏэ а ныпыр нып дыдэу щыту къыбгурыӏуэхьэ мыхъурэ. Ауэ а ныпыр щытхъум фӏыщӏэм хьэ пыщӏа жыпӏэу щытмэ, къемэт махуэм Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамым Аллаху Теалэм щытхъунущ, щытхъу къыхуихьынущ, зэикӏи зымикӏи ауэдэ щытхъукӏэкӏэ Аллаху Теалэ щымытхъуауэ. Мис абы щхьа къыхуагъэфэщэнуращ а ныпыр. Аллаху Теалэм хуэдэу щытхъу нэхъ зыфӏэфӏ зыри щыӏэкъым. Нэхъыбэрэ ущытхъумэ, Аллаху Теалэм нэхъыфӏу укъилъагъунура. Абы теухуауэ уи бзэр нэхъ шэрыуэ, уи бзэр нэхъ Екӏуу щытыхукӏэ уэрикӏи Аллахьым нэхъыфӏу укъилъагъунура, дауикӏи фэрыщӏагъ абы зыри хэмылъу. Уэсилэ жиӏэнкӏи къыхощ алейхи сэлату уэсселам. Лӏо уэсилэ зиӏысыр? Уэсилэ дэ жэнэтым дэ нэхъ нэхъ лъапӏэ дыдэу иӏэ щӏыпӏэра. Азэн къэджа иужькӏэ Муэзиным жиӏэм хуэдэ дыдэ жыфӏыжи, жи, абы иужькӏэ салават къысхуэфхьи, жи. Мис а салаватыр куэдым ящогъупщэ, азэн нэужьым салават къэпхьыныр суннэм щыщщ. Салават къыбохьри, салават къысхуэзыхьам, Аллахь Тэхьэлами салават пщӏэрэ къыхуихьынущ, сэ зы къысхуэзыхьам. Абы иужькӏэ а уэсилэмкӏэ къысхуэупсэну фысхуэлъаӏуэ, жи Аллахь Тэхьэлам. Ар сыт жэнэтым зы цӏыху закъуэм фӏэкӏа къримытыну щыт увыпӏэ, щӏыпӏэщ ар. Сэ ар къысхуагъэфэщэну согугъэ, фэ абыкӏэ фыкъысхуэлъаӏуэмэ, си шэфаӏэтыр хьэлэл фхуэхъунущ, алейхи сэлату уэсселам. Мис ахэр аращ кӏэщӏу бегъымбархэм, лӏыкӏуэхэм теухуауэ. Мыкӏэ зы упщӏэ, дэнэ нэса ди зэманым? Фи къэушыгъуэгъуа? А? Диӏэ зэман? Ибн Абил Изз фоцӏыхура? А? Дэнэ къуажэкӏэ? А, Мэшрэил, ди къуажэщ фо. Ибн Абил Изз рахьимахуллах щӏэныгъэлӏышхуэ Тӏэхьауи рахьимахуллах и тхылъыр зэпкърызыхыжахэм ящыщщ. Абы зы упщӏэ гуэр щыӏэ жиӏа мэлэӏичхэмрэ бегъымбархэмрэ теухуауэ. Ауэ а упщӏэр сытепсэлъыхьын, сытемыпсэлъыхьын жысӏэурэ куэдрэ сегупсысащ. Зы ипэкӏэ зы лъэбакъуэ счымэ сыкъикӏуэтыжу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а упщӏэм апхуэдэу мыхьэнэшхуэ иӏэу щыткъым. Ар умыщӏэми зыгуэрым ухэкӏыжауэ щыткъым, жери. Къапщӏэми, зыгуэр къэпщӏауи бэлыхьу щыткъым. Сыт ар? Нэхъ лъапӏэр хэт мэлэӏичхьэра, хьэмэрэ бегъымбархьэра жыпӏэу? Мис а упщӏэм утепсэлъыхьыну. А упщӏэм тепсэлъыхьа зыгуэрхэр, хэт нэхъ лъапӏэр жаӏэу. Языныкъуэхэм бегъымбархэр нэхъ лъапӏэщ жаӏэ. Бегъымбархэм и гъусэу Алыхьым фӏыуэ илъэгъуа цӏыхухэр, уэлий зыхужаӏэ. Хэти мэлэӏичхэр нэхъ лъапӏэщ жеӏэ. Хэти зырикӏи нэхъ лъапӏи нэгъуэщӏи жыдмыӏэу тӏури лъапӏэщ, тӏури зэфӏыдогъэкӏ жаӏэ. Хэти тепсэлъыхьыххэкъым, къэтӏэтыххэкъым, зыри къикӏкъым абы жаӏэ икӏи мис апхуэдэу къызэтеувыӏа. Ауэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр жаӏа мыстхэм. Иджысту дунейм темыхуэ шиитхэм. Лӏэу жаӏа, мис мыхьэр нэхъ лъапӏэщ жаӏа мэлэӏичхэм нэхърэ. Хэт? Я имамхэр, я имамхэр мэлэӏичхэм нэхъ лъапӏэ. Ибн Абил Изз жиӏэр сэ тӏэкӏу гуитӏщхьитӏу сыщытащ мыбы теухуауэ. Абы алейхи сэлату уэсселам цӏыхум и дин зехьэкӏэр зэрыдахэр къэзыгъэлъагъуэр и мыӏуэху зэримыхуэныращ жери жеӏэ. Мис мыр а ди мыӏуэху зетхуэным хиубыдэнкӏэрэ хъунущ жызори аращ зытемыпсэлъыхьыр. Ат-Тӏэхьауи рахьимахуллах мыбы и гугъу ищӏакъым. Нэхъ лъапӏи, мынэхъ лъапӏи абыкӏэ зыри къыхигъэщакъым. Къыщӏыхимыгъэщари езым хуейуэ къыхимыгъэщагъэнкӏэри хъунущ. Абы щытмэ, имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах мыбы теухуауэ пыупщӏауэ зыри жиӏакъым. Атӏэ пыупщӏауэ жэуап гуэр Зримыта упщӏэхэм хабжэ, мис мы упщӏэр. Бегъымбархэмрэ мэлэӏичхэмрэ мис апхуэдэу зэхэгъэж пщӏыну. Иджы ара нэхъ пэжыр. Дэ мэлэӏичхэр ди фӏэщ хъуну ди пщэ дэлъщ, бегъымбархэр ди фӏэщ хъун хуейуэ ди пщэ дэлъщ. Ауэ дэтхэнэра нэхъыфӏыр жытӏэу зыхэддзыну, абы дытепсэлъыхьыну зыми ди пщэ къыдилъхьакъым. Ар ди къалэну щытатэмэ, Къэкӏуэнут ар, къыхэщынут. Аллахь Тэхьэлам диныр нэгъэсауэ къыдита, Аллахь Тэхьэлам зыри щыгъупщакъым. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏэр? Аллахь Тэхьэлам къалэн гуэрхэр фщищӏащи, а къалэнхэр фыхуэсакъыу вгъэзащӏэ. Гъунапкъэ гуэрхэр икӏи абыхэм фимыкӏыну игъэуващи, абыхэм фемыбакъуэ. Зыгуэрхэри хьэрэм ищӏащи, ахэри фымылэжь. Зыгуэрхэри, зыгуэрхэми я гугъу ищӏаӏыми, жи, ар щыгъупщауэраӏым, жи, атӏэ гущӏэгъу къыфхуищӏу я гугъу имыщӏауэращи, абы фыщӏэмыупщӏэ, жи. Мис мыр абы хигъэубыдурэ Ибн Абил Изз. Аращи, ар нэхъыфӏщ. Сыт щхьа бегъымбархэр зым нэхърэ адрей нэхъ лъапӏэу сыту къыхощ, мыри ауэдэу абы утепсэлъыхь мыхъурэ жиӏэу щытмэ, лӏо абы и жэуапыр, абы и жэуапыр а упщӏэм езым хэтыжщ. Мор къыхощ, мыр къыхэщ. Ара? Бегъымбархэми теухуауэ хуэдэу къыхэща. Зым нэхърэ адрей нэхъ лъапӏэ тщӏащ жери. Абы теухуауэ зыри къыхэща. Тэмэм? Ауэ цӏыху ӏэдэбыншэ, цӏыху мыгъэса, И псалъэр здынэсынур зымыщӏэ, и псалъэм къикӏри, и псалъэм къикӏым емыгупсыс гуэрхэм мэлэӏичхэм яхуэмыфащэ гуэрхэр къапсэлъауэ щыӏэщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Джибрил алейхи сэламыр дэ ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и унэӏут хуэдэу щытащ жиӏэу, и ӏуэхутхьэбзащӏэ хуэдэу щытащ жиӏэу. Е мэлэӏичхэр цӏыхухэм я ӏуэхутхьэбзащӏэщ жаӏэу, мис а и гъусэу къахъумэ, жиӏэу зэрыхэщын щхьэкӏэ. Мис ахэр къекӏу, мис ахэр жыпӏэ хъуну. Ауэ ара пэтрэ итӏанэ икӏи тепсэлъыхьа Ибн Абил Изз мыбы теухуауэ. Мобы мыр жиӏа, мобы мыр жиӏа, мобы мыр жиӏа, мобы мыр жиӏа жиӏэурэ. Иджы мыхьэнэшхуэ иӏэкъым жери иуха иужькӏэ. Мыбы модизыр жытӏа щхьэкӏэ, мыбы мыхьэнэшхуэ иӏэкъым, атӏэ тӏури мори лъапӏэ, мыдрейри лъапӏэ. Мыбы мыхьэнэшхуэ иӏэтэмэ, имамышхуэхэр мыбы тепсэлъыхьынт жери ауэдэу иухащи, дэ здиухам дей дыкӏуэну хьэмэрэ иухыхукӏэ и гъусэу дыкӏуэцӏрыкӏыну? Дауэ феплърэ фэ? А? Сэ дыкъэнзэкӏыну. Иджы мыбы укъеджэу щытмэ, лейуэ щыткъым къапщтэу щытмэ, щытмэ, абы хэту нэгъуэщӏ ӏэджи къыбгуроӏуэ. Ар зэщхьу иджыту фикъ тхылъхэр къызэӏупхыу щытмэ, нобэ цӏыхухэр ди къыщемыкӏуэкӏыж ӏэджи итщ. Абы щытмэ ар щатха зэманымрэ иджытурэ зыхуэдэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ пщылӏым теухуауэ тхылъхэм куэд ӏей итщ. А пщылӏыгъэм теухуауэ. Абы дэ дыхуеижкъым жыпӏэу ар тхылъхэм хэбдзыж хъуну? А? Хэбдзыж хъуну? Абы щытмэ абы Япэрауэ ухуеижынкӏэри хъуну. Етӏуанэрауэ, абы ущеджэкӏэ нэгъуэщӏ ӏэджи къыбгуроӏуэ. Абы ебгъапщэрэ, абы ебгъэщхьрэ нэгъуэщӏ жэуап куэд къыбогъуэтыф. Сытми мыбдей бегъымбархэр нэхъыфӏщ жызыӏахэм псалъэм и хьэтыркӏэ къахьар. Адэм алейхи сэламыр Аллахь Тэхьэлам къыщигъэщӏам, мэлэӏичхэм мыбы щхьэщэ хуэфщӏ, сэждэ хуэфщӏ, жери яжриӏа. Мис абы къегъэлъагъуэ мэлэӏичыр бегъымбар зэрынэхъ лъапӏэр жери иджы мэлэӏичым нэхърэ. Ауэ дэгъэпсуи Иблис сэждэ ищӏын щимыдэм щыгъуэ, абдежым ди къипсэлъахэм ящыщщ, мы сэр нэхърэ нэхъ бгъэлъэпӏа, сэр нэхъыфӏ пщӏар уэ, жери икӏи зыхуигъазэу Аллахь Тэхьэлам. Мис ар къахь дэлилу нэхъ лъапӏэ, нэхъ лъапӏэм теухуауэ. Ауэ абы и жэуапу мыдрейхэм сыт жаӏэр? Мэлэӏичхэм Адэм алейхи сэлам сэждэ щӏыхуащӏа, абы ибадэт хуащӏу сэждэ ящӏауэраӏым, атӏэ Аллахь Тэхьэлам едаӏуэу абы и жыӏэм тету ящӏауэра. Адэми алейхи сэлам пщӏэ хуащӏу, ауэ ибадэт зыхуащӏыр. Зи жыӏэ тетыр Аллахь Тэхьэлара. Абы къикӏкъым абы теухуауэ мохэр нэхъ лъапӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ Якъуб алейхи сэлам, Юсуф алейхи сэлам и дей къыщыкӏуэжам щыгъуэ зридзыхри, и къуэм сэждэ хуищӏауэ щытащ, жери къыхощыж. А зэманым тӏэ сэждэ пщӏыныр ухуиту щыта. Абы къикӏрэ и къуэр нэхъ лъапӏэу и адэм нэхърэ къикӏыр. Ауэдэ дыдэуи цӏыху муслъымэным Каӏбэм кӏэ зегъазэ зыщӏыр. Е абдей бгъэдохьэри, ибадэт гуэрхэр елэжь. Абы къикӏрэ Каӏбэр муӏминым нэхърэ нэхъ лъапӏэу. А, Мэчрей? Чэӏбэр нэхъ лъапӏэ, хьэмэрэ муслъымэныр нэхъ лъапӏэ? Ар сыт щхьа? Къызыхэпхар сыт? Аллахь Тэхьэлам и унэу ауэдиз цӏыху зэкӏуалӏэ, ауэдиз ибадэт здалэжьым нэхърэ зы муслъымэныр нэхъ лъапӏэ. Муслъымэныр нэхъ лъапӏэ, муслъымэныр нэхъ лъапӏэу къыхощ а псэ зыӏут муслъымэну Аллахь Тэхьэлам хуэлажьэмэ, модрей нывэмрэ зэбгъапщэу щытмэ, муслъымэн псэ зыӏутра нэхъ лъапӏэр. Ауэ иджы абы ауэдэу абыкӏэ зэригъазэм щхьэ, абдей ауэдэхэр зэрилэжьым щхьэ, Каӏбэр нэхъ лъапӏэу къикӏкъым. Ара? Каӏбэр нэхъ лъапӏэу къикӏкъым. Аращи, мис ара абы и жэуапыр жаӏэ. Мыкӏэ Иблис нэлатыр мыуэдэу хэбгъэлъэпӏыкӏа, сэрэ нэхъыфӏ пщӏа жиӏэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, Ар ауэдэу щыжиӏар жэнэтым кърахуа иужьщ. Жэнэтым кърахуа иужькӏэ мор нэхъ лъапӏэу зэрыщытыр нэхъ наӏуэ мэхъу. Абы щытым мор Алыхьым хуэлажьэу къыхуэна, мыдрейр Алыхьым хуэжыӏэмыдаӏуэу дунейм къытена. Мис а лъэныкъуэмкӏэ хигъэлъэпӏыкӏа жыпӏэ хъуну, ауэ ар ауэдэу къапщу щытмэ, мобыхэм дэлил яхуэхъужкъым жаӏэу ара. Етӏуанэу, мэлэӏичхэм мэлэӏичхэр зыгуэрым емыхъуапсэ, зыгуэрым димыхьэхыу Алыхьым ищӏа. Абы ипкъ иткӏэ Алыхьым сыт щыгъуи хуолажьэ, зыми имыгъэхьэулейуэ, зыми димыхьэхыу. Бегъымбархэм тезыгъэгупсысыкӏын къару къахилъхьащ, ауэ ара пэтрэ темыгупсысыкӏыу Аллахь Тэхьэлам унафэ къыхуищӏам темыкӏыу мис апхуэдэу дунейм тетахэкӏи нэхъ лъапӏэ мэхъу. Къыбгурыӏуа? Ар жаӏэ. Мыдрейхэм сыт жаӏэр? Ауэдэу ахэр дунейм тета щхьэкӏэ жи. Мэлэӏичхэр ауэдизу, ауэдиз зэманкӏэ зэпымычу, емызэшу икӏи мынэгъуэщӏу зэрыхуэлажьэмрэ мобырэ зэбгъапщэу щытмэ, зэпэувыжынкӏэрэ хъунущ. Аращи, абыкӏи ахэр нэхъ лъапӏэ, нэхъ лъапӏэу щыту пхужыӏэну. Мэлэӏичхэр лӏыкӏуэу пегъэмбархэм къыхуагъэкӏуауэращи, лӏыкӏуэмрэ зыхуагъэкӏуамрэ зэбгъапщэу щытмэ, мор мыбы къыхуэлажьэ хуэдэу, мобы и дей ӏуэхутхьэбзэ къыхуищӏэ хуэдэу къокӏ зыгуэру ара? Аращи, а зыхуэкӏуэр нэхъ лъапӏэщ жаӏэ, мис абы и лъэныкъуэкӏэ къапщэу щытмэ. Мыдрейхэм сыт жаӏэрэ? Къагъэкӏуарэ, хьэмэ зыхуагъэкӏуарэ нэхъ лъапӏэу жыпӏэу щытмэ, къагъэкӏуаращ нэхъ лъапӏэр. Мес бегъымбарыр къащти, алейхи сэлату уэсселам. Бегъымбарыр нэхъ лъапӏэр, хьэмэ зыхуагъэкӏуа цӏыхухэр. Езы бегъымбарыр аращи, абыкӏи фыкъикӏым жаӏэ. Мис апхуэдэу топсэлъыхь кӏыхьлӏыхьурэ. Ахэм тӏэкӏу гупсысэу урегъасэ, итӏанэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэ ӏэджи къыгурегъаӏуэ. Ауэ фэ фыджэлэнкӏэри хъуну иджыпсту. Къурӏэным Адэм цӏэуэ щыӏэр, фӏэщыгъэцӏэу щыӏэр къригъэщӏащ, жерикӏи къыхощ. Аращи, абыкӏэ нэхъ лъапӏэ хъуащ жаӏэ Адэм е бегъымбарыр. Мыдрейхэм сыт жаӏэр? Зыгуэрым имыщӏэ адрейм нэхъыбэ ищӏу щытмэ, зыгуэрым имыщӏэ адрейм ищӏу щытмэ, абы къикӏым адрей нэхъ лъапӏэу жаӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Муса алейхи сэлам щӏэныгъэр хигъэхъуэн щхьэ дэнэ здэкӏуауэ щыта? Хъилдрым и дей кӏуауэ щыта, ауэ Хъилдрыр нэхъ лъапӏэу къикӏрэ Муса алейхи сэлам? Хьэуэ къикӏыр. Е Сулейман алейхи сэлам езым и щӏэныгъэ здынэмыс гуэр бзум, къуалэбзум ящыщым къригъэщӏауэ щыта. Абы къикӏрэ мо бзур Сулейман нэхърэ нэхъ лъапӏэу. Мис апхуэдэурэ сытми икӏи дэрс къакӏуэм Алыхьым жиӏэм тӏэкӏуи пытщэжын абы. Ноби зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Аха. Зыхуэтщӏыжыр абыкӏэ дэрсыр фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ? Нтӏэ, дызэхуэзэну Алыхьым ищӏ. الحمد لله رب العالمين.